Pertanyaan yang Ustaz terima melalui WhatsApp. Pak Ustaz. Oh ya, Ustaz teringat minggu lalu Ustaz ada minta masa untuk menjawab satu pertanyaan. Pertanyaan itu berbunyi, Ustaz boleh lihat di sini. Assalamualaikum Pak Ustaz, apakah perbezaan antara Ashabul Aikah dan Ashabu Madian? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz sudah dapat jawabannya. Ashabul Aikah, Ashabu Madian. Kalau tak salah minggu lalu Ustaz ada sebut sungguh banyak ashab ini disebut dalam Al-Quran. Ashabul Ukhdud, Ashabul A'raf, Ashabul Kahfi, Ashabul Yamin, Ashabul Shimal. Termasuk Ashabul Aikah wa Ashabul Madian wa Ashabu Madian. Okey, kita fokus kepada Ashabul Aikah, Ashabul Madian. Ada ulama yang membezakan antara dua kelompok ini. Ashabu Aikah beza dengan Ashabul Madian. Ada pula yang berpendapat mereka ini sebenarnya sama. Hanya saja Ashabul Madian ini orang yang berada di kota, orang yang agak maju. Ashabul Aikah ini mereka yang primitif, yang tinggal di padang-padang pasir. Tapi mereka dari kelompok yang sama. Imam Ibn Katsir menjelaskan pendapat yang terkuat Ashabul Aikah dengan Ashabul Madian adalah kaum yang sama. Diutus oleh Allah kepada mereka Nabi Syuaib. Sebab kaumnya Ashabul Madian ke, Ashabul Aikah ke, mempunyai tabiat yang tidak elok, tidak jujur dalam perniagaan. Suka curang dalam timbang menimbang. Nabinya Nabi Syuaib. Tempat mereka ialah utara Arab Saudi, berbatasan dengan Jordan, yang hari ini dekat dengan Tabuk. Tabuk ini utara Arab Saudi, berbatasan dengan Jordan. Itu dia Ashabu Madian. Nama lainnya Ashabu Aikah. Madian nama kota. Aikah ini adalah sejenis pokok yang mereka sembah. Sebab Ashabu Madian ini menyembah pokok. Lalu Allah utus Nabi Syuaib untuk menyampaikan atau mengajak mereka agar beriman menyembah Allah Azza wa Jalla. Kisahnya panjang. Cuma bila ditanya apa perbezaan antara Ashabul Aikah dengan Ashabul Madian, jawabnya yang lebih kuat, mereka adalah dari kaum yang sama. Wallahu a'lam. Ustaz teruskan dengan pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, abang ipar saya meninggal dunia sebulan yang lepas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abang ipar. Adik Allah yarham itu
adalah isteri daripada lelaki yang bertanya ini. Sebulan yang lalu, abang ipar saya meninggal dunia. Kakak ipar, yakni kakak istrinya, dak buat kenduri dan minta saya memimpin majlis tahlil arwah bersama ahli keluarga minggu hadapan. Apakah alternatif terbaik yang boleh saya berikan? Mohon nasihat daripada Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz jawab kepada penanya, tak perlu Ustaz sebut siapa yang bertanya, untuk manfaat para jemaah sekalian. Beliau setuju. Hadirin dan hadirat, bolehkah kita bantu orang yang sudah meninggal dunia? Kita orang hidup boleh tak bantu orang yang sudah meninggal dunia? Apalagi abang ipar. Jawabnya boleh. Jawabnya boleh. Walaupun yang paling banyak menolong si mati itu adalah amalnya, tapi bukan bermakna orang lain yang masih hidup tidak boleh tolong. Cuma cara menolong itu yang kita perlu tahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila ada kematian, hendaklah kamu bawa makanan untuk orang yang kematian itu, sebab mereka sedang sedih, sibuk mengurus jenazah. Kamu jiran tetangga, bawa makanan. Bukan ramai-ramai pergi ke rumah orang yang dah meninggal dunia, lalu makan ramai-ramai. Itu bukan sunnah Nabi. Sunnah Nabi terbalik. Kita yang datang beri bantuan. Tak kiralah bantuan dalam bentuk makanan ke atau sedikit keuangan ke, bantu. Sebab mereka sedang sedih. Adapun berhimpun ramai-ramai, ditetapkan pula itu hari ketiga, ketujuh, hari 40, tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi dengan tujuan membaca bacaan ayat-ayat tertentu, bertahlil la ilaha illallah, lalu dihadiahkan kepada orang yang sudah meninggal dunia, tidak diamalkan oleh Nabi dan para sahabat. Tak pernah ada riwayat seperti itu. Tapi doa ada. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim menyebut tentang sifat muhajirin dan ansar. Mereka selalu berdoa, Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang telah mendahului kami. Ayat itu dijadikan dalil oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita masih hidup boleh mendoakan untuk kesejahteraan orang yang telah meninggal dunia. Termasuk doa kita dalam salat jenazah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dan macam-macam lagi doa. Ya Allah, ampunkanlah dosanya, terimalah amal salehnya, luaskanlah tempat persinggahannya, gantikanlah untuknya keluarga yang lebih baik dari keluarga sebelumnya.
Ya Allah, jadikanlah kuburannya bagikan taman-taman syurga. Jangan engkau jadikan kuburannya bagikan kawah-kawah dari api neraka. Semuanya datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk doa. Adapun mengirim bacaan, zikir, senangnya Ustaz ingin katakan ini khilaf ulama. Dengan dalil masing-masing. Tapi yang pasti boleh, kalau dia ada hutang, tolong usahakan melunasi hutangnya. Kalau dia ada hutang puasa, bayar fidyah kalau itu puasa Ramadan. Ganti puasanya kalau itu puasa nazar. Jadi solusi yang ditanya ini bagi Ustaz, penuhi hasrat kakak ipar. Tapi kita modify. Kita sesuaikan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan terikat dengan hari-hari tertentu. Hari 3, hari 7, hari 40 jangan terikat. Yang kedua, minta supaya anak-anak cucu-cucu Allah yarham hadir dalam acara tersebut. Yang ketiga, sediakan seorang ustaz untuk memberi tazkirah dalam kesempatan itu. Terutama bacakan pada mereka 3 perkara. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Fokus pembahasan kepada anak saleh yang mendoakannya. Bahawa rupanya amal saleh anak-anak cucu Allah yarham. Galakkan mereka salat, puasa, tutup aurat, berbuat baik selalu. Sebab kata Nabi, anakmu adalah usaha kamu. Maknanya semua amal saleh yang anak cucu cicit buat, automatically akan dapat kepada Allah yarham yang telah meninggal dunia. Isikan, tak usah terlalu panjang, 15 menit, 20 menit. Kemudian diakhiri dengan doa. Dengan doa, semuanya ini boleh. Ustaz cenderung penuhi hasrat kakak ipar. Jangan sampai mereka tersinggung. Tapi kita modify. Manfaatkan berkumpul itu untuk memberi nasihat, untuk menolong, dan caranya telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan usahakan jangan adakan makan makanan besar. Kalau sekedar minum-minum sedikit tak jadi masalah insya-Allah. Wallahu alam, itu pandangan Ustaz. Itu pandangan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berbalik pada pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, doa salat istisqa itu boleh doa lepas mana-mana salat sunat? Ustaz ulang, bukan istisqa tapi istigharah. Doa salat istigharah, minta pilihan Allah. Kita dilema, nak pilih ini ke, pilih itu, dalam usaha ke, mencari jodoh ke, masuk universiti ke, serba salah. Yang mana satu? Lalu dianjurkan oleh agama agar kita buat salat istikharah. Istikharah maknanya minta pilihan Allah, mana yang lebih baik. Buat 2 rakaat, nanti Allah akan gerakkan hati kita, yang mana satu kita patut ceburi atau ikuti. Kena niat salat sunat istikharah ke Ustaz? Ya. Niat itu peranannya untuk membezakan antara satu salat dengan salat yang lain. Niat mesti.
Yang namanya ibadat ni mesti ada niat. Niatnya salat sunat istikharah. Bolehkah kita buat siang atau malam? Boleh buat siang malam. Kalau boleh, jangan pada waktu haram. Habis asar atau habis subuh sebelum terbit matahari. Jangan, itu waktu haram. Lebih baik ke qiyamul lail lepas isyak atau qiyamul lail bermula habis isyak hingga subuh. Cuma yang lebih afdal, lebih baik adalah sepertiga akhir malam. Masa tahajud juga demikian. Cuma lebih afdal kalau tahajud ni kita tidur dulu. Itu lebih afdal. Tapi andai kata tidak boleh tidur pun boleh. Dan ini semua Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz Himpunan Salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sila baca buku tersebut. Ustaz, ini pertanyaan terakhir melalui WhatsApp. Dalam buku Ustaz wirid yang ke-16, Ustaz galakkan supaya kita membaca doa Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Seterusnya, Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum. Fatahahu wa nasrahu wa nurahu ila akhir. Yang jadi pertanyaan, as'aluka khaira hadzal yaum. Kata beliau yang bertanya, saya tidak tanya sebutan hadza di baris dua. Ha itu dua harakat ke? Tak ada tanda untuk bacaan dua harakat. Minta maaf Pak Ustaz. Okey. Tulisan hadza yang maknanya ini. Hadzal yaum, hari ini. Huruf ha itu di baris atas saja. Bukan alif gantung. Alif gantung ini dalam tulisan komputer tak ada. Ustaz belum temui lagi dalam komputer tulisan Arab itu, Arabic, ada alif gantung. Cuma di atas. Termasuk Allah. Sepatutnya kan ada alif gantung. Menunjukkan Allah. Tapi kadang-kadang lam yang di tengah itu, di atas sabdu itu baris di atas saja. Tapi bacaannya tetap Allah. Dua harakat. Allahu Akbar. Sama halnya dengan hadza. Orang Arab tidak baca hadza. Tak. Hadza qalami. Ini adalah my pen. This is my pen. Hadza qalami. Hadza. Tulisannya di atas ha itu fathah, baris di atas. Bukan ada alif. Bukan ha alif, tak. Itu sudah dimaklumi dalam bahasa Arab, orang akan baca panjang untuk hadza. Begitu juga zalika. Walaupun kadang-kadang di atas zal itu berbahasa di atas saja. Demikian sedikit penjelasan tentang perkataan hadza dalam bahasa Arab. Okey. Sekarang kembali kepada pertanyaan melalui Facebook. Pertanyaan pertama. Sekarang ada 3 pertanyaan. Assalamualaikum Pak Uday. Alam barzakh atau alam kubur adalah benar. Betul? Benar maksudnya jangan ragu. Alam itu wujud. Ustaz, setelah jenazah dikebumikan dan setelah 7 langkah saudara mara kita melangkah pergi, roh akan disatukan semula ke jasad. Lalu si mati akan didudukkan
Soalan saya, adakah setelah roh dan jasad disatukan semula, si mati akan merasakan hidup semula dengan perasaan dan tubuh badan yang sama, yang kerdil dan lemah seperti hidup yang lalu di dunia? Cuma keadaan dan sekitar yang berbeza. Itu pertanyaan. Setelah yang mengantar balik, katanya 7 langkah, roh akan disatukan dengan jasadnya. Apakah itu bermakna dia akan hidup dan merasakan sebagaimana hidupnya di dunia, cuma keadaannya saja yang berbeza? Adakah jasad dan roh kita yang sama di dunia ini akan sama apabila di alam kubur yang akan ditanya oleh Munkar wa Nakir? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Jawabannya senang saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 154 dari surat Al-Baqarah. Wala taqulanna li syai'in wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Jangan kamu katakan orang yang mati di jalan Allah itu mereka mati. Bal ahya, sebenarnya mereka hidup. Cuma kamu saja yang tidak merasakan. Apakah orang itu mati di jalan Allah ke atau orang itu kafir? Pertanyaan tadi betul. Orang dalam kubur akan ditanya oleh Munkar wa Nakir. Malah dalam Al-Quranul Karim disebut lagi, orang dalam kubur itu hidup, wahum yurzakun, mereka diberi rezeki lagi. Khasnya bagi orang-orang yang beriman. Mereka diberi rezeki. Sudahlah hidup, mereka diberi rezeki. Jadi dalam kubur itu, dalam keyakinan orang Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan hanya jasad saja yang mati, tapi ada roh. Orang beriman saja kah Ustaz yang rohnya akan dibalikkan oleh Allah? Tidak. Juga orang kafir. Sebagaimana kita sama-sama maklum dalam kubur ada nikmat tak? Ada? Sehingga kita berdoa, ya Allah jadikanlah kuburan si fulan ini bagaikan taman dari taman-taman syurga. Maknanya mereka akan merasakan nikmat tak? Yes. Wahum yurzakun, mereka diberi rezeki. Kalau orang itu hanya jasad saja yang sudah mati, tidak ada roh, macam mana dia boleh merasakan nikmat kubur? Kalau dia orang kafir, hanya jasad saja tidak ada roh, macam mana dia rasakan kesakitan dan azabnya kubur? Maknanya roh ada. Cuma kata ulama akidah, jangan samakan kehidupan mereka di alam kubur sama dengan kehidupan mereka di alam dunia. Macam mana
Wallahu a'lam. Katakan saja hidupnya sesuai dengan alam kubur. Beza dengan hidupnya di alam dunia. Dalam ilmu akidah, kita tidak boleh tanya terlalu banyak tentang hal-hal gaib. Yang jelas, hidup di dunia dengan hidup di dalam kubur beza. Walaupun sama-sama hidup. Kalau kita barangkali rezeki di atas muka bumi ini dengan makan biskut, dengan makan minum air yang lezat cita rasanya, di sana juga ada rezeki. Tapi jangan samakan rezeki di alam kubur dengan rezeki. Yang penting mereka juga dapat rezeki. Yang mereka juga dapat nikmat. Dan itu impossible kalau tidak disertakan dengan roh. Cuma menyamakan hidup di sana dengan hidup di akhirat, hidup di dunia berbahaya. Ini yang membuat Ustaz pernah dialog dengan pengikut Arqam yang sesat. Mengapa kamu minta di kuburan? Ustaz macam tak tahu saja. Mereka kan kata Allah di dalam kubur hidup. Bila mereka hidup, kita bolehlah minta tolong. Lihat. Ini di antara kesalahan yang akhirnya membawa kepada minta ke kubur-kubur keramat, ke kubur-kubur orang saleh. Karena mereka coba menyamakan hidup di sana dengan hidup di sini. Hidup memang hidup bagi kita, tapi hidup kita tak sama dengan hidup orang yang ada di alam barzakh. Itu sebabnya kata para ulama akidah. Apa kata ulama akidah? Kalau tak salah ini kata-kata Imam Ahmad ibnu Hanbal. Orang yang mentauhidkan Allah memohon kepada Allah. Orang yang mentauhidkan al-muwahhidun, orang yang mentauhidkan Allah memohon kepada Allah agar Allah rahmati, sayangi orang yang ada dalam kubur. Tetapi ahlul bid'ah, ahli-ahli bid'ah, mereka tujukan permintaan mereka kepada ahli kubur untuk orang hidup. Ustaz ulang sekali lagi. Al-muwahhidun, orang yang mentauhidkan Allah, orang yang akidahnya mantap. Bagaimana sikap mereka bila ada seseorang yang telah meninggal dunia? Mereka minta kepada Allah agar Allah cucuri rahmat kepada ahli kubur. Itu sebabnya kita memohon Allahumma firlahu warhamhu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Ya Allah, rahmatilah dia. Itu ahli tauhid. Wal mubtadi'un, orang yang suka buat bid'ah, mereka akan minta kepada ahli kubur untuk kejayaan orang-orang yang masih hidup. Itu sebabnya ada kuburiun. Berapa banyak orang-orang yang pergi ke kubur-kubur keramat, kubur-kubur wali, wali songo, kubur pada Habib ini, Habib itu. Minta kejayaan di dunia. Dengan alasan kononnya orang yang dalam kubur itu adalah masih hidup. Ini yang Ustaz maksudkan. Kesalahfahaman ini yang membuat akhirnya mereka minta kepada ahli kubur. Semua kita tahu, memohon atau meminta adalah ibadat. Dan ibadat mesti ditujukan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi pertanyaan tadi, ringkasnya, mereka memang dikembalikan rohnya, mereka hidup, malah mereka mendapat rezeki. Tolong
Jangan tanya terlalu detail macam mana hidup mereka di sana. Yang penting kita yakin mereka hidup, mereka akan mendapat nikmat kalau mereka orang beriman dalam kubur, namanya nikmat kubur. Mereka akan merasakan azabnya, siksaan kalau mereka orang kafir. Yang salah itu menyamakan hidup mereka dengan hidup di dunia. Wallahu a'lam. Sama halnya. Kita percaya tak kita hidup? Kita melihat, kita mendengar. Kita percaya tak Allah juga hidup? Allah melihat, Allah mendengar. Tak salah mempercayai Allah hidup. Memang Allah maha hidup pun. Dalam bahasa Arab, hayyun. Mendengar, sami'un. Melihat, basirun. Mengetahui, alimun. Ustaz juga hayyun dalam bahasa Arab. Basirun. Sami'un. Mutakallimun. Alimun. Tapi kita dah setkan dalam minda kita. Hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup Ustaz. Ilmu yang ada di sisi Allah tak sama dengan hidup ilmu yang ada pada Ustaz. Melihat, mendengar, berkata-kata tak sama. Kiaskanlah. Kita di dunia hidup, di alam barzakh juga hidup. Tapi keadaan hidup tu tak sama. Macam mana? Jangan lanjutkan pertanyaan. Katakan saja, wallahu a'lam. Atau dengan kata lain, hidup mereka sesuai dengan alam mereka. Sebagaimana sifat Allah sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah. Tak sama dengan pengetahuan, penglihatan kita di atas muka bumi. Macam itu kita melihat dari sudut akidah. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz, sebelum Ustaz teruskan dengan pertanyaan kedua, kita akan bahas insya-Allah next week ketika membahas masalah alam kubur. Mungkin waktu itu kita akan bahas lebih panjang lagi. Sesuai dengan buku Ustaz yang Ustaz tulis, cara tepat menjawab soalan dalam kubur. Ada pembahasan tentang itu. Assalamualaikum Pak Uday. Mohon pencerahan Pak Uday. Adakah betul salat sunat taubat yang dianjurkan untuk diamalkan itu bukan dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hadirin dan hadirat, salat sunat taubat wujud dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia adalah menjadi amalan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ingin mendapat penjelasan lanjut, Ustaz telah tulis dengan panjang lebar di dalam buku Himpunan Salat Sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lengkap dengan dalil-dalilnya sekali. Yes. Ini bukunya. Salat sunat taubah. Salat sunat taubah. Sila lihat muka surat 272. Ustaz telah bahas dengan panjang lebar dari 272 sampai 285, lebih kurang 13 muka surat. Dibahas dengan panjang lebar, tapi Ustaz tidak beritahu adanya solat sunat taubat ini, dia perlu dilakukan ketika kita terlanjur melakukan dosa besar.
dia tidak perlu dibuat setiap malam. Bila dah terlanjur rasanya umpamanya meninggi suara pada mak bapa atau melakukan dosa-dosa besar lainnya, salat taubat. Tapi untuk pengetahuan, salat sunat taubat tidak jadi syarat agar taubat itu diterima oleh Allah. Bagaimana kita sama-sama maklum, syarat taubat bila ada dosa kepada Allah, syirik ke, zina ke, minum arak ke, berjudi ke, semuanya itu dosa besar. Taubat nasuha syaratnya tinggalkan minum arak kalau itu minum arak. Yang kedua menyesal. Yang ketiga berazam, bertekad kuat untuk tidak ulangi lagi pada masa akan datang. Itu saja. Salat taubat tidak jadi syarat. Salat sunat taubat dia hanya ekstra sebagai tambahan, plus, lagi bagus. Tapi dia bukan jadi syarat. Bila ditanya, adakah dalilnya? Ada dalilnya. Salat sunat taubat muka surat 272. Yes. Dalil-dalil salat sunat taubat. An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, telah datang daripada Rasulullah, daripada Abu Bakar As-Siddiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Abu Bakar? Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min 'abdin yuznibu dzamban fa ahsanu at-tahur. Tidak ada seorang pun yang telah melakukan dosa, lalu dia beruduk dengan uduk yang baik, sempurna. Summa yaqumu, kemudian dia yaqumu, berdiri, fayusalli, melakukan salat 2 rakaat. Summa yastaghfirullah illa ghafarallahu lahu. Kemudian dia minta ampun pada Allah setelah dia salat sunat taubat, dia minta ampun pada Allah. Illa ghafarallahu lahu, niscaya Allah ampun dosa-dosanya itu. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Abu Dawud, Tirmizi dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, dan menurut Syekh Nasruddin Albani hadis yang sahih. Jadi bila ditanya ada dalil tak dari Nabi? Ada. Lihat muka surat 274 hingga 285 dalam buku Himpunan Salat Sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Pak Ustaz, apakah qidam itu termasuk sifat Allah? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, wujud, qidam, baqa, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, semuanya kita dah belajar itu sebagai sifat dari sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Qidam dengan makna Allah itu dahulu. Betul tak dahulunya Allah itu mendahului segala-galanya, tidak ada yang lebih awal daripada Allah. Ya, dia adalah sifat Allah. Nama Allah Muqaddim, Muakhir. Allah itu awal, tidak ada yang lebih awal dari Allah. Itu salah satu daripada nama-nama Allah. Dan semua kita tahu, dalam setiap nama Allah, mesti ada sifat Allah. Nama Allah Al-Hayyu,
mesti ada sifat hayat di dalamnya. Nama Allah Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, mesti ada sifat kalam di dalamnya. Kalau Allah mempunyai nama Basirun, mesti ada sifat basar, Sami'un, Sama', Alimun, Al-Ilmu. Begitu jugalah tentang sifat Allah Qidam. Wallahu a'lam. Yang terakhir, salam Pak Ustaz. Bila kita lihat jenazah, raut mukanya seperti tersenyum, apakah ini tanda husnul khatimah? Hadirin dan hadirat, kita doakan mudah-mudahan. Tapi yang jelas di dalam hadis panjang dari Al-Barra bin Azib yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, seseorang ketika mengakhiri hayatnya, kalau dia orang yang baik-baik, dia akan mendengar ucapan malaikat maut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kamu ke pangkuan Tuhanmu. Ketika itu dikatakan bahawa jenazah, orang yang sedang sakaratul maut merasa sangat gembira dengan panggilan itu. Tapi kalau orang itu orang yang jahat, khasnya orang kafir, malaikat akan berkata, ya ayyatuhan nafsul khabithah, wahai jiwa yang kotor, jiwa yang rosak. Lalu dicabut oleh malaikat maut, yang dia rasakan bagaikan menguliti kambing hidup-hidup. Kambing masih hidup, belum disembelih, lalu ditetak pahanya, lalu disoyat atau disobek kulitnya, macam mana dia punya pekikan. Nabi SAW gambarkan seperti itu. Adapun orang yang jiwanya tenang tadi, orang beriman, dia nyawanya dicabut, yang dia rasakan bagaikan air yang lalu dalam pembuluh. Senang saja. Sebenarnya wajah seseorang senyum ke atau menyeringai karena menahan sakit, itu bukan ukuran hakiki. Sebab kalau kita tengok orang kafir pun kadang-kadang mati senang saja kelihatannya. Bukan bermakna dia dapat husnul khatimah. Sementara orang Islam juga kadang-kadang dia menahan kesakitan, perih dalam keadaan mukanya yang begitu muram, lalu dicabut nyawanya. Dengan kata lain, baguslah kalau ada orang yang tersenyum. Mudah-mudahan dia dapat husnul khatimah. Tapi Ustaz tak berani mengatakan confirm dia mati dalam keadaan baik. Tak boleh, itu bukan ukurannya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah kamu mati adalah nama amal penamat. Kalau dapat ucap la ilaha illallah, itu sangat bagus. Walaupun Ustaz tidak nafikan, berdasarkan hadis-hadis yang sahih, Syekh Nasruddin Albani menghimpun ada beberapa ciri-ciri orang yang mendapat husnul khatimah. Antara lain timbul peluh di dahinya, antara lain dia tersenyum, antara lain, tapi itu bukan ciri-ciri yang hakiki. Boleh jadi begini, boleh jadi begitu. Wallahu a'lam. Yang penting, ciri-ciri husnul khatimah dia mati dalam iman,
dan amal soleh tidak sedang melakukan dosa. Itu yang paling mustahak. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Ada 4 pertanyaan di Facebook dan 3 pertanyaan melalui WhatsApp. Kita jumpa sekali lagi esok insya-Allah jam 10.30 dengan sambungan tabarruk mamnu', ambil berkat masyru' yang disyariatkan, sudah kita bahas minggu lepas. Ambil berkat yang dilarang, tabarruk mamnu', kita akan bahas esok insya-Allah bermula dari jam 10.30 pagi. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah, dan kalau ada kekurangan, itu kekurangan dari diri Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.